tere kuulamast ja vaatamast Distantsilt targemaks veebiseminari järgmist osa ja juba teist korda siis saame rääkida väärtuste teemal ja täpsemalt ka eetikakoodeksist. Kes kuulavad praegu seda osa, siis on siit Youtube'ist leitav ka esimene osa, mida on siis väga soovitatav kuulata, aga võib ka piirduda siis selle ühe osaga. Mina olen Triin Saar Harnost ja täna olen siis taas kord kutsunud endale siia rääkima Tartu Ülikooli eetikakeskusest oma ala eksperdid ja kui me eelmises osas vaatasime rohkem üldisemalt eetikakoodeksit, neid võib-olla teooria osa ja rohkem sellised laiapõhjalisemalt ja ka mõned juhtumid jõudsime vaadata, siis tänane teema ongi see, et kuidas siis seda õpetaja eetikakoodeksit kasutada siis päris elu juhtumite lahendamiseks ja selle jaoks on siis kolm head esinejate kolleegi mul siia kutsutud. Ja Mari-Liisile annaksin siis kõige esimesena sõna ja head kuulamist, vaatamist ja materjalid leiate siis esitluse siit salvestuse alt. Tere päevast Tartu Ülikooli eetikakeskuse meeskonna nimel. Mina olen Mari-Liis Nummert ja minuga koos veavad seda tänast seminari minu kolleegid Katrin Velbaum. Katrin, ütle tere. Tervist kõigile! Ja Anu Tammeleht. Tere minu poolt ka. Eelmisel korral Katrin ja Anu tegid sissejuhatuse eetikakoodeksi teemasse, nagu Triin mainis. Kui te vaatate seda teist osa järelvaatamisest, siis selline väga soe soovitus on, et alustada sellest esimesest osast, et sellel teisel osal on siis ka kontekst. Aga kui olete juba teist korda siin, siis põhi on teil all ja ees, olete juba eetikakoodeksi ajakohastatud versiooni näinud ja kuulnud ka selle koodeksi ajakohastamise protsessist. Täna, nagu lubasime, vaatame siis, kuidas seda eetikakoodeksit saab päriselu juhtumite lahendamiseks kasutada ja Anuga tutvustame teile ka kahte sellist lisatööriista koos selle eetikakoodeksiga, milleks on siis õpetajate mäng ja siis selline eetilise analüüsi mudel. Anu, annan sulle sõna. Ja, et hästi lühidalt vaatame korraks sinna eetikakoodeksisse ka uuesti veel korra sisse. Räägime natuke täpsemalt väärtustest, sellepärast et need on just nagu olulised sellepärast, et me teaksime, millises väärtusruumis me õpetajatena tegutseme. Siis teeme praktilisi ülesandeid 2 tükki ja siis võtame selle seminari kokku. Et selline on see plaan meil. Et kui nüüd hästi, see on see ainuke slaid, mis ma nüüd eelmisest korrast siia kaasa võtsin, ongi see, et miks meil seda uut eetikakoodeksit üleüldse vaja oli. Ta eksisteeris 2005. aasta seisu versiooniga. Katrin parandab mind, kui ma eksin. Et me saame aru, et aeg on edasi läinud ja meil oli vaja see korraks üle vaadata. Katrin tahtis midagi öelda. Ei, selles mõttes, et nad eksisteerivad siiamaani, nii Õpetajate Liidu kui Haridustöötajate Liidu koodeksid. Ja, aga et kuna aeg on edasi Aga läinud, see siis me on, jah. võiksime vaadata korraks sisse, et kas on, kui meil on ühiskond on muutunud 2005. aastast, et siis me võiks vaadata ka selle korraks üle, et uued situatsioonid võib-olla esile kerkinud siin. Aga kõige nagu olulisem selle eetikakoodeksi eesmärk on ikkagi see, et me piiritleme selle väärtusruumi, et millises väärtusruumis õpetajad tegutsevad. Ja ta aitaks meil natukene nagu no ütleme, sellist pidepunkti leida, et millised on need väärtused, millest me võiksime juhinduda ja millised on need tegevuspõhimõtted. Loomulikult need tegevuspõhimõtted ei lähe vastuollu mitte kuidagi ühegi seadusega ega kutsestandardiga, sest et siis sellisel juhul oleks midagi väga pahasti. Et nad täielikult nagu sobituvad sellesse õigusruumi, mis meil juba siia loodud on. Aga eetikakoodeks on meil selline, ütleme siis niisugune igapäevane tööriist õpetajale, mis võib-olla aitab niisuguse metoodilise vahendina, aitab ennast analüüsida ja ka võib-olla situatsioone enda nagu keskkonnas analüüsida, et kuidas ma
võiksin käituda, kuidas ma peaksin käituma. See ei ole normatiivne, see ei ole karistustele põhinev, aga et see võiks olla selline igapäevane töödokument, millele, et vahetevahel me ei oska öelda, kas siin on midagi, mõnes situatsioonis midagi imelikku ja võib-olla see aitab meil sõnastada seda, et kuidas me võiksime seda interpreteerida mingisuguseid situatsioone. me loodame ka muidugi, et see aitab nagu tegevõpetajaid, aitab ka tulevasi õpetajaid aru saada, et milline see väärtusruum meil on ja eetilise hinnangu all me saamegi nagu mõelda, et kas see on hea otsus, kas see on hea käitumine, kas see on õiglane käitumine. Et siis eetilise hinnangu andmiseks see hinnang ei ole see, et me hakkame karistama ja meie loomulikult ka ei hakka seda kedagi karistama. Et toetaks sellist head ja eetilist kultuuri igas õppeasutuses. Siis Mari-Liis paneb teile õpetaja eetikakoodeksi mustandi teksti lingi chati ja siin te võite ka endale telefoniga selle sisse skanneerida selle QR-koodiga. Teil oleks korraks see õpetaja eetikakoodeksi mustand ees. Et nii, postitasin nüüd. Enne kui Anu rääkis sellest protsessist avaramalt, siis ma juba jõudsin postitada ka sellise huvilistele, kellele meeldib nii-öelda asjade sisse minna nagu põhjalikumalt, et need võivad lugeda lisaks sellele eetikakoodeksite käsiraamatule, mida oli viidatud siin eelnevalt, võivad lugeda ka õpetaja eetikakoodeksi sellist teoreetilist taustamaterjali, mis on seal ajakohastamise lehel kättesaadav, aga nüüd, kui viimane link on siis seesama õpetaja eetikakoodeksi mustandi tekstilink, et olge head, kui QR-koodist ei liigu sinna, siis liikuge sellelt lingilt. Seda oleks täna meil tarvis. Et vaatame korraks. Nüüd on see koht, et kas ma peaksin ka jagama seda ekraanil või? Mari-Liis, mis sa arvad? No küsimus on, et kas sa tahad kohe sellega mõne ülesande anda või sa tahad praegu kohe edasi minna ja siis alles hiljem tuua? Ma tegelikult tahtsin korraks lihtsalt sellest, ma muidugi ei tea, kas inimesed on selle lahti saanud, et selles mõttes, et ma lihtsalt ainukene asi, ma mõtlesin, et te äkki korraks libisete sellest üle, et te näete, et seal, millistest osadest ta koosneb, et seal on niisugune sissejuhatav osa, siis tulevad väärtused, me kohe räägime nendest väärtustest täpsemalt ja siis on nagu tegevuspõhimõtted on jaotatud kolme sektsiooni, et siis nagu üks puudutab rohkem niisugust nagu igapäevategevust, siis on suhete osa ja siis on kommunikatsioon. Et siis, et te oleksite lihtsalt nagu enam-vähem teadlik, et me tuleme sinna mitu korda täna tagasi sinna selle teksti juurde, aga te olete lihtsalt nagu enam-vähem selle ühe ülesehitusega tuttavad. Et ma tegelikult liiguksin edasi, sellepärast et kui me räägime õpetaja eetikakoodeksist kui sellisest nagu abivahendist, siis üks küsimus, mille me võime küsida ja mida me nagu, ütleme, professionaalses kontekstis ka küsime tihti, on see, et kuidas märgata eetilisi aspekte mingisuguses situatsioonis. Ma ei tea, kui te mõtlete korraks oma töö peale tagasi, siis vahetevahel on meil igapäevatöö ja mõnikord teil tuleb niisugune imelik tunne peale, et ma tegelikult ei tea, kas see nüüd oli hea või oli halvasti. Kui näiteks laps ropendab tunnis, kas ma peaksin sellele reageerima, kas see võib kuidagi kahjustada mind, minu väärtusruumi, teisi klassis olevaid lapsi, nende väärtusruumi, nende peresid. Võib-olla see laps ise ei saa üldse mitte millestki aru. Ehk siis ütleme siis, meil võivad olla igapäevatöös sellised juhtumid, kui me ei oska öelda, et kas see nüüd oli nagu hea või halb. Ehk siis on see hinnangu koht, mis me vahetevahel ei suuda anda. Siis tegelikult, kui me nüüd räägime nagu eetikaharidusest laiemalt, siis esimene asi, mida me saame enda heaks teha, et märgata paremini igasuguseid eetilisi aspekte erinevates juhtumites, on see, et me tõstame iseenda eetilist tundlikkust. Ehk siis me muutume tundlikumaks ja ka teadlikumaks sellest, mis see hea või halb siis võiks olla. Ja selleks aitavadki meid need eetikakoodeksid. Meil on ka muidugi reeglid ja juhendid, aga koodeks on võib-olla selline võib-olla üldisem dokument, mis aitab meil nagu suunda seada.
ja kindlasti aitab väärtusarendus, et me räägime oma kollektiivi sees, mis on meile oluline, kuidas me tahame käituda, kuidas me tahame omavahel suhelda. Väga palju toetab muidugi suhtlemine kolleegidega, sellepärast et meie töö käigus me oleme korduvalt näinud, et inimesed, isegi kui nad on nagu täiesti nagu neutraalsel pinnal, võivad töötada ja aastakümneid koos võib-olla, siis tuleb välja, et nende väärtusruum on hoopis teistsugune ja see on ka okei. Ja organisatsiooni kultuur on loomulikult see, mis hästi palju toetab seda, kas me näeme eetilisi teemasid ja kas me oleme julgeme nendest rääkida. Meil on selline hea turvaline keskkond, kus ma saan neid küsimusi küsida. Ja ma nägin, kellelgi oli käsi püsti, aga mul oli käsi liikus püsti. ekraanilt ära. Ja, Uku. Ja tervist. Mul tekkis kiusatus natuke protestida, et Anu, ma olen sellega küll nõus, et eetikakoodeks ja nende teemade üle mõtlemine aitab eetilist tundlikkust tõsta, aga protesti koht on see, et ma arvan, et vähegi kogenud õpetajal, koolitajal ei teki sellega probleemi, et aru saada, midagi on viltu või midagi on valesti, et meil see eetiline kompass täiskasvanud inimestena on kaasas, lihtsalt natuke häälestame seda. Hästi, ma absoluutselt ei vaidle seda. Aga okei, ütleme professionaalina, üks on see, et ma tunnen, et midagi on valesti, aga kas ma midagi ka teen? Ehk siis vaat see on ka nagu see, et see tundlikkus on tegelikult, ütleme, eetiliste otsuste vastuvõtmisel esimene samm alles. Et ütleme, me räägime siin, ütleme, niisugusest eetikapädevusest, siis üks asi on see, et ma üleüldse saan aru, et siin midagi valesti on. Ja siis ma liigun sealt edasi, et ma mõtlen, kas see häirib mind, kuidas see minu väärtusruumiga kokku läheb. Ma proovin mõelda, et keda see mõjutab ja siis ma mõtlen, et mida ma otsustan teha. Sest kui ma otsustan näiteks, et ma ei räägi sellest mitte kellelegi, siis see on ka tegelikult otsus ja see võib kahjustada teatud osapooli. Ehk siis tegelikult see on minu otsus jätta see nagu sinna, aga võib-olla minu südametunnistus pärast valutab ja võib-olla lastel on halb, võib-olla kolleegidel on halb, aga ma ei ole sellest rääkinud. Et võib-olla see aitab ka natukene otsustada, et kuidas ma võiksin käituda. Katrinil oli korraks käsi püsti. Jah, aga sa rääkisid juba selle ära, mis ma tahtsin öelda. Et põhimõtteliselt, et see häälestamine ja eetilise tundlikkuse tõstmine, need võivad olla synonüümid täitsa vabalt. Ja. Et see tundlikkus, ma võin teile öelda ka seda, et kui ma tegelen koolituste käigus inimeste nii-öelda selle eetilise tundlikkuse tõstmisega, siis mul on vahetevahel juhtub selline lugu, et mul ütlevad õppijad, et nüüd ma käin kogu aeg ringi eetikamüts peas ja ma näen kõike, kõik on pahasti ja ma olen täiesti ärevuses ja ma ei tea, mis teha. Aga tegelikult see ongi see esimene samm, et mul see tundlikkus tõuseb ja siis mul tuleb juurde sinna igasugused sellised argumenteerimisoskused või ütleme siis, et ma saaksin iseenda jaoks nagu arutleda, et kas see on hea või halb ja mida ma peaksin tegema selles situatsioonis. Sest et tegelikult see hingerahu me saame ju pärast siis, kui me saame selle asja ära lahendatud. Võtaks korraks veel Anul sõnasabast kinni, ma lisaksin siia veel seda, et minu arust on hästi oluline tähele panna ka seda, et olenemata sellest, et sellisel kogenud õpetajal see moraalne kompass on paigas tavaliselt ja tihtipeale ka see teadlikkus on suurem, eks, siis ka selline kogenud, vilunud õpetaja peab mingil moel enda puhul tähele panema siis seda, et ta selliseid nagu valearvestusi ei teeks, sest need situatsioonid on unikaalsed ja mingil moel selle tõttu me täna toome siin veel nagu selle eetilise analüüsi tööriista ja selle õpetajate mängu kui sellise lisavahendi just selle jaoks, et märgata seda nagu konteksti, et milles see juhtum seisneb ja kas seal on võib-olla mingi nüanss erinev nagu, et mingi osapool lisandub, mida varasemalt pole olnud, et me ei teeks selliseid nii-öelda me ei eeldaks, et me tõesti suudaksime püsida nagu selle juhtum nagu mõtlemisel. Ja ma veel lisaks ütleksin veel siin selle koha pealt ka, et kuna ma töötan ka hästi palju teadlastega koos, siis no on juhtunud sellised asjad, et nagu teadlased on, ütleme näiteks vanad siuksed gurud, kes on alati teinud asju nii, nagu ütleme seal alates nõukaajast peale, nad on kogu aeg ühtemoodi oma uuringuid läbi viinud ja publitseerinud ja teinud
ja nüüd äkki, kui meil on näiteks uued eetikakoodeksid tulnud, kui meil on uued seadused ja asjad tulnud, nad ei saa enam samamoodi teha, et siin ka see teadlikkus, et meie kontekst on muutunud, meie ühiskond on muutunud, ütleme kasvõi see, et kuidas ma õpilaste andmeid näiteks jagan, kas ma loen kõikide hinded tunni alguses nimeliselt ette, kes mingi hinde sai, et see privaatsuse kaitse ja see asjad, et tegelikult ka vanadel kogenud õpetajatel võiks olla teadlikkus ja sensitiivsus ehk tundlikkus selle koha pealt, et kui midagi muutub, kas ma olen sellest teadlik, kas ma suudan seda märgata, sest kui ma tegelikult ei tea seda uut seadust või mingit uut regulatsiooni, siis ma võib-olla ei pane seda isegi tähele. Ma olen alati hinded ette lugenud tunni alguses, kui on kontrolltöö ära olnud, aga nüüd ma ei saa seda enam äkki teha, sest et võib-olla see ei sobi kõigile. Aga räägime korraks väärtustest, et millised väärtused meid õpetajatena juhivad ja siis me räägime täna täpsemalt siis nendest õpetaja kutse-eetika väärtustest. Et need on siis nagu need, mis nagu siuksed, mis on meile sõnastatud professiooni esindajatena, peaksime neid esile tõstma, ehk siis inimväärikuse austamine, koostöö, ausus ja vastutus. Aga meil kõigil võivad olla ka isiklikud väärtused. Ehk siis need võivad kõigil erinevad olla. Nüüd on see küsimus, et kui ma olen nüüd õpetaja ja ma olen klassiruumis, siis kui need omavahel konflikti lähevad, et mis ma siis teen? Et see on nagu see arutluskoht on ka see, et professiooni esindajatena meil eeldatakse, et me ilmselt võtame nagu töökeskkonnas ikkagi need kutse-eetika väärtused seame esikohale. Võivad ka mingisugused muud väärtused olla, need on võib-olla meie kultuuritaustast näiteks esile kerkinud. No näiteks kas või väga lihtne teema, eestlastel on väga tundlik teema olnud see, et kui ma näen, et keegi midagi teeb, kas ma lähen ja räägin sellest. Eestlased ütlevad, ta on kitupunn, ta oled kaebaja. Meil on ju siis nõukogude ajast jäänud siis need pealekaebajad ja igasugused sellised asjad, et meil on kultuuriliselt nagu niisugune, et kitumine on halb, et ta on niisugune halva maiguga. No ma ütlen teile, et Anglo-Ameerika keskkonnas, kui sa ei räägi, kui sa näed, et keegi teeb midagi halba või valesti ja sa ei räägi sellest, siis sa oled ise ka süüdi. Et see on nagu nii tugevasti neile sisse nagu kultuuriliselt nagu pandud, et nad peavad rääkima, kui nad midagi näevad, et keegi midagi halvasti teeb. Et seda ei peeta pealekaebamiseks, vaid see on just nimelt see osa kultuurist. Ehk siis jällegi, meil võivad seal mingisugused väärtused olla nagu omavahel konfliktis ja sellepärast me räägimegi korraks natukene täpsemalt nendest õpetaja kutse-eetika väärtustest. Vaatame siis nad nagu üksipulgi läbi, et natukene nagu niisugust ühtset arusaama saada, et siis need on nüüd täpselt sellest õpetaja eetikakoodeksist võetud, et kui keegi tahab midagi kommenteerida, võib chati kirjutada, võib ka lihtsalt nagu juurde midagi öelda. Ehk siis inimväärikus. No meil on olnud isegi kusjuures tudengid, kes vahest ütlevad, aga mida see inimväärikus tegelikult tähendab? Et kui te ise proovite oma peas korraks nüüd, võib-olla saate juba lugeda siin, aga kui te mõtlete inimväärikus, kas keegi tahab midagi öelda? Inimene on väärtus iseenesest, eks ole ju? Ehk siis, et iga inimene on väärtus, ükskõik milline inimene ta on, eks ole ju? Et see tähendab just nimelt seda, et juurde tulevad sellised, ütleme, väärtused nagu hoolivus, võrdväärsete võimaluste loomine. Ma nüüd rõhutan, et see ei ole võrdsed võimalused, võrdväärsed ja võrdsed on natukene erinevad. Ehk siis nagu need, kellel on rohkem vaja, siis võib-olla nendele on natuke rohkem vaja anda, eks ole ju. Siis kahjustamise keeld, ehk siis see on üks selline nagu üldinimlik printsiip, see, et ma käitun niiviisi, et ma ei kahjusta teisi, ma teadlikult välistan kahjustamise. Ja mõtte- ja sõnavabadus. Meil tekivad siin jälle mitmesugused küsimused, aga kui selle inimese sõna kahjustab kedagi teist, kas ma peaksin seda lubama? Saame sellest arutada. Ja kommunikatsioonis on siis see, et ma dialoogipartneri seisukohad kuulan ära. Et see on hästi oluline ja ma proovin neid mõista ja ma proovin vältida eelarvamusi. Kas kellelgi on nüüd midagi veel lisada selle inimväärikuse kohta?
võib-olla teil on mingi, võib-olla te tahate kirjeldada mingit situatsiooni, kus see nagu eriti õpetaja töös esile kerkib. minu jaoks on inimväärikus tihedalt seotud selle enesemääratlemisega, et mina saan öelda, kuidas minu poole on sobilik pöörduda, igasugused hüüdnimed näiteks ei pruugi olla teretulnud, see on seotud soolise identiteediga, see on seotud sellega, kuidas ma oma elukogemusest räägin ja kuivõrd sellele siis reageeritakse lugupidevalt, kui palju sellest saab õppimises ressurss. Need on mõned näited. mm. -hmm. väga hea. kas keegi tahaks veel midagi lisada? et kui ei, siis ma lähen praegu edasi, aga me tuleme nende väärtuste juurde kõigi juurde tagasi veel. Siis koostöö. No, loogiline, me saame aru, et õpetajad ei tööta isolatsioonis. et me oleme kogu aeg kellegiga koos. ja noh, ütleme siis siin tulevad definitsioonis meil jällegi juurde sellised väärtused nagu kaasamine, partnerlus, läbirääkimisoskus. aga see ka, et me koos, noh, oluline on ka see, et kui me seame sihte ja paneme paika eesmärke, et me kaasame inimesi, kellega me koostööd teeme nende tegemiseks. et siin see õpikogukonna kaasamine on siin hästi-hästi oluline, et kui ma siin lihtsalt nagu ühe sellise näite toon, et vahetevahel on nagu õpetajatel selline ütleme, neil on selline situatsioon, et neil on niisugune nagu õpilane klassis, kes võib-olla ei saa kõigega väga hästi hakkama, ta võtab ühendust, eks ole, näiteks eripedagoogiga või noh, et õpiabi saaks see laps. ja siis selle õpetaja nagu annab selle lapse ära. et siis ta nagu rohkem ei tegele selle lapsega, et sa käid õpiabis. nüüd, kui sa siin tunnis oled, siis umbes põhimõtteliselt sa võid ükskõik mida teha. et ma noh, et mul on muude asjadega hästi palju tegemist, et ma enam sellega ei tegele. et see tegelikult on see, et see õpetaja ikkagi peaks selle kontakti seal säilitama, sest ka tema saab anda hinnangu, et siis kas seal tekib paranemine nagu õppeedukus paraneb ja nii edasi. kokkulepped ja muidugi ka tegutsemine, ütleme sellise hariduslike erivajadustega õppijate puhul on see koostöö eriti oluline, et nagu mitu inimest saab silma peal hoida. ja see nagu see koostöö on nagu selles mõttes ka oluline, et kuidas me nagu koolis õpetajatena omavahel läbi saame ja kuidas on nagu õpilastega suhted ja lapsevanemad on ka veel sealjuures, et see koostöö aspekt on hästi oluline ja sellepärast on ka tegevuspõhimõtetes meil eraldi eetikakoodeksis välja toodud ka tegelikult kommunikatsioon. et mis on nagu need asjad, mida me peame kommunikatsioonis tähele panema. no kommunikatsiooni alla lähevad meil ju tänapäeval kõik, näiteks ka foto jagamine. et millist fotot ma jagan. kui ma pöördun kellegi poole, näiteks nagu mul on mingid meililistid või mingisugused sellised asjad, kas ma nimetan nimeliselt mingisuguseid inimesi või ma arutan mingis suuremas ringis mingisugust isiklikku probleemi, et kogu see koostöö ja see kommunikatsioon on hästi tihedalt omavahel seotud. et õpetaja peab kindlasti sellest teadlik olema. kas kellelgi on mingisugune näide või mingisugune küsimus selle koostöö kohta? tahan võib-olla siin nagu õpetaja rollist lisada, et kui me räägime nendest õpetaja eetikakoodeksi alusväärtustest, siis kuna me enne just rääkisime inimväärikusest ja sellest põhimõttest, et iga inimene on väärtuslik iseenesest. see on nagu nii-öelda see printsiip seal inimväärikuse taga, et siis see koostöö, me kasutame koolis hästi palju seda sõna, et kutsume koostööle ja teeme koostööd, eks. et see esimene kontrollküsimus minu arust selle väärtuse koostöö, et kas me päriselt seda teeme, võikski olla see, et aga kas ma kui koostöö on vahendväärtus, see sild, mis siis inimesi ühendab, eks, erinevates situatsioonides.
et kas see, kellega ma selle sillaga tahan olla ühendatud, et kas minu arvates ta on minuga selline mitte võib-olla võrdne, vaid võrdväärne selline toimija. Kas inimväärikuse aspekt on seal olemas, sest ilma selleta tegelikult see koostöö on tegelikult deklareeritud lihtsalt, on ju. Ja kuna Anu tõi ka siin sellise nagu noh, enne näite, et noh, et seda võib ka pisikestes situatsioonides vaadata, et kui õpetaja on klassiruumis ja ma tahan endale väita, et minu kui õpetaja jaoks on koostöö oluline väärtus, ma hindan seda õpilastega, me oleme partnerluses, aga kui ma ei näe näiteks sellise tunni korra rikkumise situatsioonis, mingi pisike situatsioon, keegi läheb pahaseks ja no kasutan sedasama näidet, mis Anu ropendab, juhtub kõigil õpetajatel seal klassiruumis. Et kui sellel hetkel minu jaoks kaob see inimene ära, see toimija ära sealt, siis ma tegelikult ei saa temaga olla selles partnerluses seda olukorda lahendamas, selles koostööväärtuses. Selle loo enda poolt tahtsin lisada õpetaja vaatesse. Aitäh, Mari-Liis. Nii, ja vaatame edasi. Järgmiseks väärtuseks on meil ausus. Ja noh, kõik mõtlevad, et see on ju iseenesestmõistetav, eks ole ju. Me vaatame just seda nagu kahes aspektis, et esimene on see, et me loome ju kokkulepped ja kokkulepetest kinnipidamine. Aga samas meie käest nagu eeldatakse, et me oleme hästi avatud, me räägime kõigest. Aga samas te saate juba aru, eks ole, et kui mul on näiteks kokku lepitud, ma ei räägi sellest kellelegi, et siis ma ei saa selle koha pealt nagu avatud olla, eks ole. Aga avatud on see, et ma ei hoia tagasi informatsiooni. Nüüd te võite küsida mu käest seda, et aga kui ma tean, et see info teeb talle haiget, kas ma siis ei peaks sellest rääkima? Ma ei ütle, et nende väärtustega kõik selge on, need on need kohad, mida me peame nagu arutama ja enda jaoks kaaluma. Aga nagu oluline on see, et me hoidume valetamisest. Ehk siis vahetevahel öeldakse ka, et kui sa ei räägi asjast, et siis see oleks nagu valetamine. Võib-olla nad päris võrdväärsed ei ole, aga avatud, ütleme siis suhtlemine ja valetamisest hoidumine on siis see, mille poole me peaksime püüdlema. Ja noh, ma arvan, et enamus õpetajatel on see, noh, kes nagu kindlamalt ennast tunneb, siis tavaliselt neil ei ole probleemi sellega, et nad on, tunnistada, et nad on eksinud. Mina olen korduvalt oma õpilastele öelnud, et see oli see koht, mille ma teile valesti näiteks rääkisin või ma ütlen, et ma ei tea seda vastust praegu, aga me võib-olla tuleme homme selle juurde tagasi, et ma vaatan järele selle. Aga oma vigade tunnistamise kaudu me tegelikult anname eeskuju ju õppijatele, et see on okei, kui ma ei tea 100% kõiki vastuseid või kui ma olen eksinud, siis ma tunnistan seda ja ma palun vabandust näiteks. Et see on nagu selline oluline osa, mida me nagu eeskujuga teistele ette näitame. Et kas on aususe kohta mõni hea näide või mõni küsimus? Aususega seoses see, et tundub see natuke nagu pool muna olevat. Kui ma mõtlen õpetaja töö või koolitaja töö peale, siis minu jaoks on tähtis see teine pool munast ka, see läbipaistvus, noh, mille nimel me midagi õppes teeme ja kuidas on need teemad ja tegevused eesmärkidega või õpiväljunditega seotud ja saavutatavad üleüldse. Et kui õpetajal on topeltsuhteid või huvide konflikte, et kes ja kui palju sellest teavad ja millal teavad ja et mulle tundub, me enne rääkisime natukene sellest partnerlusest ka siin, et selline koostöö, päris partnerlus on saavutatav siis, kui osapooltel on realistlikud ootused õppele ja saadakse üksteise rollidest aru, et siis ei ole ka ainult selline deklaratiivne, vaid sisuline partnerlus, mis sealt välja tuleb. Et võib-olla see on üks asi, millega koodeksit täiendada. Et just see läbipaistvus aitab saavutada seda nagu tõelist partnerlust, kus ka inimväärikus on hästi hoitud. Põhimõtteliselt läheb sinna läbipaistvuse alla põhimõtteliselt, et ma olen avatud. Nagu ma nagu ei varja seda. Mitte, et läbipaistvus ei võiks olla sõnana sees. Ja vaatame viimase väärtuse ka ära. Ehk siis õpetaja eetikakoodeksis on meil vastutus. Meie oleme täiskasvanud. Kui meil on õppeprotsess ja me oleme õpetajana seal ja meil on õpilased, siis me saame aru seda, et täiskasvanuna meie võtame selle vastutuse. Ja siis
see on siis me võtame selle professionaalse rolli sellistes reeglistikus, nagu ta on loodud meile ja me peame ka tunnetama, et milline on see meie positsioon ühiskonnas. et noh, me kõik teame sellest, et no on meil juhtumeid, kas õpetaja on õpetaja 24/7 näiteks. ehk siis, kas ma olen õpetaja kogu aeg, ma olen olnud õpetaja pikalt väikeses kogukonnas, ma läksin poodi, siis mul oli tihtipeale niimoodi, et mul oli paar vanemaid ümber ja nad tahtsid arenguvestlust kohe seal poes, seal selle õunariiuli juures. et ja ma muidugi noore õpetajana ka siis ma ei suutnud öelda neile ei ja siis me nagu arutasimegi seal poes neid asju. Ma ei ütle praegu, et ma seda väga nagu targalt tegin, nagu mul ei olnud ka tuge, nii et sellel hetkel ma arvasin, et ma käitusin õigesti. Aga jällegi, kui õpetaja näiteks tahab poest pudeli veini osta, siis ja ta ei julge seda näiteks teha, sest ta arvab, et äkki see läheb selle professionaalse rolliga nagu vastuollu, sest vanemad ju näevad ja mis siis jutud lähevad lahti ja see on niisugune nagu keeruline koht, eks ole ju. ja ma arvan, et see vastutus, mis mulle endale hästi meeldib, on see, et kui me oleme kokku leppinud, et me käitume mingil viisil, siis mul on ka julgust nõuda seda teistelt ja iseendalt. Et kui me oleme midagi kokku leppinud, siis me järgime neid põhimõtteid. Et vahetevahel võib see päris keeruline olla, näiteks, et ma peaksin sellest rääkima, kui ma olen lapsele lubanud, et ma ei räägi sellest. Et siis need lojaalsussidemed võivad ka meil seal nagu omavahel konflikti sattuda ja siis ja võtta ka vastutus nagu omaenda professionaalse arengu eest, et kui ma tunnetan, et näiteks, et mul on distsipliiniga tunnis probleeme, ma ei saa hästi kontrolli alla, ma vajan abi, et ma lähen küsin seda. Et see tähendab seda, et ma pean nagu oma heaolu eest samamoodi seisma, kui ma tunnen, et ma olen läbipõlemise äärel, kellelt ma saan abi küsida. Pean võtma vastutuse selle eest, eks ole, ma pean julgema rääkida sellest, et mul on mure ja ma ei saa hakkama. Ehk siis vahetevahel me kardame seda öelda, arvates, et siis nagu nad ei pea meid piisavalt professionaalseks. Et siis, et see isiklik areng, kokkulepetest kinnipidamine ja julgus ka eeldada, et teised seda teevad ja siis võtta omaks endale see roll, milles me oleme. Kas keegi tahab kommenteerida? No küsin sellisel juhul, Anu, enne kui me järgmise osa juurde lähme, võib-olla sellise jällegi õpetaja positsioonilt sellise provokatiivse küsimuse, et kas sa tahad siis öelda, et noh, näiteks rääkides sellest väärtusest vastutus, et selle vastutuse kui väärtuse sees on ka omakorda pingeväli, kus meil tuleb siis nagu teineteise vastu kaaluda näiteks mingeid asju, no näiteks kasvõi seda, et enda ühiskondliku positsiooni tunnetamine, ma olen ju õpetaja ka oma õpilase jaoks tänaval, õhtul, lapsevanema jaoks seal toidupoes, aga selle vastu näiteks seda enda terviklikku heaolu, mille eest ka ainult mina lõppude lõpuks lõppvastutaja olen ja nii edasi, lojaalsussuhted näiteks. Ja see ongi see koht, millest me peaksime rääkima. Ehk siis tegelikult, mida me tahame öelda, et see eetikakoodeks võiks tuua lauale need teemad koolidesse, et me ikkagi näeme, et see eetikakoodeksi rakendamine toimub ju koolis selle institutsiooni sees. Meil on nii juhtkond kui õpetajad, kui näiteks ka võib-olla lapsevanemad ja lapsed nagu arutavad omavahel, et kuidas me peaksime käituma, kuidas me tõmbame need piirid, et sellel õpetajal oleks nagu võimalik ennast taastada, et ta jääks ellu, et ta läbi ei põleks. Aga samas õppijad ja lapsevanemad alati tunnevad, et õpetaja on nende jaoks olemas ja ta on selline hea, väärikas õpetaja. No ma tean seda, et vanasti nimetati õpetajat maasoolaks, sellepärast et õpetajatele kehtisid eriti ranged moraalinõuded ja nemad nii-öelda olid nagu selliseks politseiks või niisuguseks lakmuspaberiks ühiskonnas, mis pidi nagu neid kõige kõrgemaid moraalinorme nagu siis ülal hoidma, et ta nagu vältis seda, et ühiskond läheks roiskuma. No see sool säilitab, eks ole, liha.
et ma ei tea, et me nii ranged peaksime olema, et õpetaja on samamoodi inimene, aga aga just nimelt, et meil tekiks diskussioon oma kooli sees, et kuidas, kus on need piirid, kuidas me need paneme, kuidas me suhtleme omavahel, et see, ma usun, et me saame seda vastutust võtta ka siis, kui me valime nagu õiged näiteks suhtluskanalid ja kuidas me räägime inimestest, et kuidas me koolis suhtleme, kuidas me väljaspool suhtleme ja nii edasi. Aga ma arvan, et meil oleks nüüd mõttekas vist minna natuke praktilisemaks, et me oleme nüüd üsna palju niisugust teooriat rääkinud. Et Mari-Liis, ma annan sulle nüüd sõna. nii, me lubasime teile eelmisel korral seda, et õpetaja eetikakoodeksi najal ja kasutades 2 lisatööriista, milleks täna on siis eetikakeskuse õpetajate väärtusmäng ja üks eetilise analüüsi tööriist, me võtame 2 juhtumit ja siis neid 2 tööriista kasutades ja õpetaja eetikakoodeksi mustandit kasutades me vaatame, kuidas lahendada siis nende najal selliseid päriselulisi juhtumeid ja loodame, et see võiks teile ka olla edaspidi kasulik, sedasorti vahendite teadmine. Aga esmalt esimese juhtumi lahendamiseks me kasutame Tartu Ülikooli eetikakeskuse ühte väärtusmängudest, meil on neid väärtusmänge mitu ja neid teisi väärtusmänge saate uurida meie kodulehelt Eetika veebist, sealhulgas siis õpetajate väärtusmängu kohta. Enne kui me näitame teile ühte õpetajate väärtusmängu juhtumit, mille me tegime eelmisel aastal arvamusfestivali aruteluks, mis oli õpetaja eetikakoodeksi teemadel, siis ma räägin ära, kuidas me seda õpetajate väärtusmängu juhtumit tavaliselt selle mängu puhul lahendame. Tavaliselt on õpetajate grupid seda õpetajate väärtusmängu juhtumit lahendamas. Grupid on sellised kuni 6-liikmelised grupid ja lahendada võib ühte või mitut juhtumit, olenevalt siis sellest, et kas me kasutame seda väärtusmängu oma kollektiivis selle jaoks, et lihtsalt harjutada selliseid väärtusaruteludeks olulisi oskusi, näiteks selleks, et veeta oma kolleegidega toredalt aega, aga tegeleda sellise nii-öelda pähkliks oleva teemaga nagu on väärtused ja sellised kokkulepped ja teineteise sellise nagu väärtusruumi nagu paremini tundma õppimine. Selleks saab seda mängu kasutada, aga loomulikult mängu saab kasutada ka selliseks sihitud aruteluks, sissejuhatuseks, et leiate mõne sellise juhtumi, mis parasjagu kõnetab mõnd teemat, mis teil koolis on ülal ja siis selle nii-öelda sissejuhatamiseks. Õpetajate mängu puhul need grupid järgivad siis sellist mänguprotsessi selles grupis, kus juhtumiga tutvutakse, see loetakse läbi. Kõik inimesed selles grupis teevad siis oma valiku, mis nemad peavad selles juhtumis kõige paremaks lahenduseks. Juba ette ütlen seda ära, et ühtegi õiget ega valet valikut ei ole. On teile seekord ette antud siis 6 sellist valikut, kus igas valikus on mõni asi esil, mõni tagaplaanil, kas siis mõni väärtus või mõni lojaalsusvalik. Ja kui te olete oma isikliku valiku teinud, siis õpetajate mängu mängimise puhul see oma isiklik valik tuuakse välja, seda põhjendatakse samal ajal teisi aktiivselt kuulates ja lõpuks siis, kui kõik on ära kuulatud, just see nii-öelda isikliku vaatepunkti väljatoomine, nagu Piret siin ka grupivestluses tähendas, et tegelikult neid väärtusi tõlgendatakse väga erinevalt, isegi kui pealtnäha tehakse sarnast valikut. Et kui oma isiklik valik on ära põhjendatud kõigil, siis minnakse sellisesse grupi arutelusse, kus proovitakse siis leida sellist üksmeele valikut või õigemini täpsem oleks isegi öelda üksmeele põhjendust sellele valikule. Täna me teeme seda üle ruumi, nii et meie grupp on 6-liikmeliste gruppide asemel selline suur, vaatame, kui palju meid praegu siin on, 36 grupp. Näitan teile juhtumit. Juhtumit ma kõva häälega ette lugema ei hakka. Juhtum on siis pärit meie sellest arvamusfestivali arutelust, mis toimus eelmisel aastal Paides.
ja palun kõigepealt siis, et te loeksite selle juhtumi rahulikult läbi ja mõtleksite, et kuidas te siis õpetaja Mareti olukorras käituks, neid käitumisvariante näitame teile kohe pärast seda. Nonii, ma eeldan, et ehk on kõik inimesed, kes siin on praegu tähelepanelikult juba jõudnud selle juhtumi läbi lugeda, mistõttu ma palun Anul, et sa kuvaksid meile valikvariandid, kuidas siis sina käituksid Mareti asemel. Ole hea, loe rahulikult ja süvenenult vastusevariandid läbi ja vali neist üks. Triin, ja kohe. palun käivita siis meie see Ja, poll. tuli nüüd, läks korra Nii. aega. Ja nüüd saad ka siit lugeda, et võib-olla loedki siit, kus on poll ja tee oma valik ja näeme, kuidas meil siin grupis valikud tulevad. ma peaksin korraks lõpetama ja ka ise, et siis Triin saab seda teha, siis me saame vaadata, mis need tulemused olid. No mul on selline tunne, et me näeme neid vastuseid niikuinii. kõik on hästi, mina ei natukene näe midagi. ootame veel. Okei. Mina näen praegu. Okei. kõik on hästi praegu, et natukene veel ootame. Mhm. natukene veel mõned vastused ja Nii. siis vaatame üle. et praegu on jah huvitav see, et ongi hästi palju erinevaid variante on valitud. aga siis vaatame kohe, kuidas siin läks. et panen selle polli kinni, kes siis tahab veel kiirelt vastata, siis saab. No nii, nüüd Triin, ma loodan, et sa saad meile seal need vastused siia natukeseks ajaks ekraanile jätta. Et nagu te näete, Mhm. me läbisime esimese ringi, tegime isikliku valiku ja kõiki erinevaid variante valiti. Ja nii on ka ühes koolis, et me võime vaadata ühte situatsiooni ja tegelikult kolleegidena leida, et see õige käitumine mingis situatsioonis vähemalt esimese asjana oleks midagi täitsa erinevat, kui teeks Anu, kes on näiteks mu kõrvalklassi õpetaja või klassijuhataja. aga selle jaoks, et me teineteisest paremini aru saaks, me peaks teineteist nüüd kuulama, et miks me sellise valiku tegime. et kuna teid on siin rohkem, siis selline palve oleks teile, et kui te saate, olge head, pange sellesse grupivestluse kirja, mina valisin, mis numbri ja pange oma põhjendus sinna grupivestlusesse kirjalikult. kui keegi tahab suuliselt öelda, siis äkki võib ka keegi öelda. võiks suuliselt ka, paar inimest võiks suuliselt jagada ka üle ruumi. Mhm. ma võin rääkida, sellepärast ma seda polli ei leidnud nii kiiresti üles, aga ma valisin selle esimese oma mõtetes. et põhjenduseks see, et ma nagu tahaksin anda ka õppijale nii-öelda julgust, et see on väga okei, et sa räägid, aga ka, et ta saaks aru, mis hetkedel on õige rääkida või ka tuleviku mõttes, et adutseda. ja sealt edasi, et kuna ta julges rääkida, ta usaldas, siis juba saaks minna sotsiaalpedagoogika.
väga hea, suur aitäh, Merilin, et sa seletasid. Merlin, vabandust. Mhm. et keegi veel tahaks üle ruumi jagada seda, et tema valis vot selle variandi ja sellepärast, et Leili võib ka jagada, kuna Leili pole aega kirjutada, pean varsti kontakttundidesse minema, nii tere, Mari-Liis ja Leili. teised et ütlen Pillele, et ta räägiks oma emaga ja selgitaks, et Pille ülesanne on õppida. Arvan, et see on see esmane tasand, kus on vaja leida nagu omavahel suhe ja rääkimine ja ehk tuleb lahendus juba seal. Ja nüüd, kui see ei tule, siis saab õpetaja ju edasi tegutseda, pöörduda näiteks kooli sotsiaalpedagoogi poole ja siis see oleks järgmine samm. Ja nii neid samme tulebki järjest võtta, aga arvan küll, et kohe selle probleemi juurest äkki ülespoole kaugemale. Kindlasti ma ei ütleks niimoodi, et aitäh, aga mul pole aega ja minu vaimne tervis kannatab. Aga ma olin oma vaimsest tervisest ka, seepärast ma alustaksin 3. ja siis 4. punktist. Aitäh! aitäh, Leili, ja aitäh, et sa tõid välja juba ka natukene sellist analüüsi poolt, et mis väärtusi, mis põhimõtteid sa teineteise vastu kaalusid. kui Anu tegi siin sissejuhatust, siit hakkas see välja tulema. Leili on olnud ka minu elu üks oluline väärtuskasvataja, sellepärast me siin tervitasimegi teineteist. Uku. minu eelistus on ka number 2, kuna mulle tundub, et kui ma olen juba õpetajana sellise mustri lubanud tekkida, siis seda järsult katkestada on kahjustav. Et nii esimese kui ka 3. puhul mind järsk lõpp seal natuke segabki, et palun tal rohkem mitte helistada, kõlab üsna nagu kategooriliselt ja ootamatult. Et tal on õigustatud ootus, et ma mingil maani tema seda samasugust nagu tuge pakun. Ja see, et ma ütlen, et õpetaja Pilli ülesanne on praegu õppida, et ema peaks selle selgeks tegema, on ka kuidagi nagu väga kitsas või selline nagu direktiivne variant, et just nagu ma teaks, mis see õige lahendus seal on, et ma eelistan pigem jätta selle kuidagi nagu võrgustikus selgumisele, et mis seal aidata võiks. Ja see, et mul endal on võrgustikust võimalik vaimne abi leida, on ka väga tähtis. Mingid piirid õnnestub selle järel pärast nagu võib-olla kitsendada, aga sellel hetkel järsult käratada ei ole sobilik. Et ma tahtsin korra tähelepanu pöörata selle 3., mitte et ma ütlen, nagu me ütlesime, et kõik vastuse variandid on täiesti võimalikud, siis mõnes mõttes ütleme eripedagoogid, kuna ma olen nendega ka tihedasti koostööd teinud, siis eripedagoog ütleks selle koha pealt, et noh, et esiteks me ei tea siin selle lapse tausta ja nii edasi, aga et põhimõtteliselt alaealisele selle vastutuse panemine ei pruugi olla õige. Tema on piiratud autonoomiaga, et täiskasvanu peaks vastutama, et see ema peaks tegelikult vastutama, loomulikult me saame sellest aru, aga et vastutuse panemine alaealisele ei pruugi olla adekvaatne. Et lihtsalt me peame nagu siin on, ütleme ka siuksed võib-olla mingid eripedagoogika põhimõtted, mille peale paljud õpetajad peavad mõtlema ja meil on ju igasugused erivajadustega lapsed ju tänapäeval klassis ka. 3. variandis kohe on eriti vastutus lapse peal, et ta peaks oma emale selgeks tegema, et nende suhtemustrid tuleb muuta niimoodi, et ema paneks tema õppima. Niimoodi ma saan sellest aru, et see on üsna ehmatav. Võib-olla ema ei lase tal lihtsalt õppida, et ema nagu koormab teda nende muude kohustustega, et noh, ema ise võtaks need kohustused, siis tema saab nagu iseenesest õppida. Et noh, selles mõttes ma saan aru. Just selles praeguse viimases asjas tuli välja, et nendes juhtumites on ju tegelikult väga palju elemente, kus me saame tegelikult mitte seda kohe lahendama hakates, vaid seda analüüsides märgata seda, et neil on mingi info puudu. No näiteks, et 2 kolleegi, kes hakkasid just rääkima, Uku ja Anu, muidu võib-olla hakkaks kohe lahendama seda mingil kindlal moel, sest nad on kogenud õpetajad, neil on moraalne kompass paigas, aga kui nad kahekesi kõnelesid sellest nüüd juba 2 minutit, et siis nad said aru, et nad tegelikult näevad seda olukorda erinevalt ja ka näevad seda, et meil on tegelikult mingi info puudu, et mingit järeldust teha ja kohe seda nii-öelda lahendama hakata. Mul on küsimus korraks Anule, et Anu, kas äkki teeme nii, et selle eetilise analüüsi tööriista anname kaasa koju ja teeme selle analüüsi sinu samm-sammud sellesama juhtumi najal, mis sa arvad? Minule sobib. Teeme äkki nii?
sest me oleme Siis juba on selle selle juhtumi, juhtumiga, me oleme kõik just, tuttavad juba. just täpselt. Ehk siis ma arvan, kuna meil on ainult 8 minutit lõpuni aega, siis äkki me proovime selle eetilise analüüsi sammud ka sellesama juhtumi peale ehitada. Et ma tänan teid kõiki, et see on nüüd see tööriist, mis pakub teile ette sellised lahendused, sest et me oleme eestlastena ilmselt väga niisugune, võib-olla see on nagu inimloomuses, et kui meil on probleem, siis me esimese asjana me hakkame seda lahendama. Et siis, kui keegi ütleb, et näed sa, see on niimoodi või mingisugune probleem on, siis ütled, aga sa pead tegema nii. See on tegelikult lahenduse pakkumine. Ja eetilise analüüsi sammudega, mis on see teine meie tööriist, me tegelikult tahame öelda seda, et ära hakka kõigepealt lahendama. Proovime natuke mõelda, mis meil seal on. Ehk siis nagu see juhtum on täpselt seesama. Meil on see Pille, kes helistab õpetaja Maretile, et proovime selle nüüd korraks meelde jätta ja ma panin selle korraks veel siia tagasi, kes tahab teha pildi näiteks, et nagu meelde tuletada, sest ma pean minema järgmise slaidi peale, kus on need eetilise analüüsi sammud. Et me oleme selle juhtumiga tuttavad ja lähme vaatame nüüd korraks eetilise analüüsi samme. Lähen edasi, lähen selle koha peale. Ehk siis ma tegelikult lähengi, vabandust, minu viga. Ehk siis esimene asi, kui meil on mingisugune situatsioon laual, kas see on nagu kirjalik või keegi tuleb kolleegidest räägib, et näe, mul juhtus mingisugune asi, siis esimene asi, millele me mõelda võiksime, on see, et kas ma siin üldse midagi märkan. Mis juhtum see selline on? Ehk siis me võime juhinduda sellest küsimusest, et kas siin on mingisugune teema, mis vajaks tähelepanu. Ja selleks on nüüd väga hea kasutada seda õpetaja eetikakoodeksit, ehk siis kas meil on mõni väärtus, mis on siin näiteks vastuolus või on mõni punkt, mõni tegevuspõhimõte, mis võib olla ohus. Ehk siis vahetevahel on see, et kas sa oskad kohe selle näpu sinna peale panna. No mõtleme nüüd korraks selle Mareti ja Pille juhtumi peale. Kas on mingi teema, mida te näete siin, nagu kohe esimesena siin silma hakkab? Milles see probleem on põhimõtteliselt, tahan küsida. Võib lihtsalt öelda, et mulle tundub, et Mari-Liis, kui sa võid lugeda sealt, kui keegi chati midagi pani. Siin on, praegu on postitatud siia veel vahepeal paar vastust, vabandust. No äkki selline punkt, et kui õpetaja märkab, et õpilase õpiõigused on jäänud tähelepanuta, on tal kohustus sekkuda. Punkt 1.5. On siin näiteks ohus. Me näeme, et õpilane ei saa õppida. Ja õpilane ei saa õppida, õpetaja märkab seda, et me ei hakka lahendama veel, me praegu alles oleme selle märkamise. Kas on mõni väärtus, mis meil võiks olla siin ohus? Ma nimetaksin vastutust, et tegu on alaealisega ja mina õpetajana vastutan tema heaolu eest. Et meil on eetikakoodeksis ka välja toodud, et õpetaja esmane lojaalsus võiks olla lapsele. Aga nagu te näete siin, tegelikult selles juhtumis lähevad ju vastuollu see, et ma ise ellu jääksin ja siis selle lapse heaolu. Ehk siis nagu need on need praegu, mis omavahel vastuolus on. Ehk siis see vastuolu nägemine ongi praegu see esimese punkti kõige nagu olulisem koht. Et ma näen, et ma peaksin seda last aitama, sest minu lojaalsus on tema ees. Aga samas ma tunnen, et ma olen ise läbipõlemise äärel. Kuidas ma sellega toime tulen? Nii, aga lähme kohe edasi ka, vaatame järgmist punkti eetilises analüüsis. Esimene samm on see, et mida ma siin üldse näen, mis selles situatsioonis on. Sellepärast, et see ka, kui ma nüüd märkan näiteks, et mul on infot puudu, siis ma saan minna ja küsida seda infot. Ma ei hakka lahendama seda enne, kui mul see info käes on. Aga järgmine punkt, enne ka, kui me lahenduste juurde läheme, on see, et mõtleme, kes on selle juhtumiga seotud. No, keda te esimesena oskaksite öelda? No, kõigepealt, kes meil seal nagu kirja pandud on? Kes seal juhtumis on tegelased? Meil on ema. Meil on ema ja kes veel on? Õpetaja on meil, õpetaja Maret on meil seal, siis on meil väike Pille on meil sinna kirjutatud.
eks ole. aga keda teie meelest veel see juhtum puudutab? Kes seal veel võiks olla? Huvitav, kas Pillel on õdesi-vendi ka? Kas tal isa näiteks on? kas ta oli isa seal? ma ei kuulnud seda põhimõtteliselt, aga no ütleme, et Pillel võib-olla on veel pereliikmeid, kes võib-olla märkavad seda, et näiteks lapsel ei lähe koolis nii hästi. nii, kellega Pille veel seotud on, kui ta koolimajas on? kellega Pille veel seotud on? Pille käib ilmselt mõnes klassis. Tema klassikaaslased on ka võib-olla sellega seotud, võib-olla nad näevad, et Pille on näiteks palju väsinud, võib-olla nad näevad, et Pillel ei lähe õppimine nii hästi, võib-olla tal on asjad maas. Et ja see Merike lisas siia vestlusesse klassikaaslased, aga ka teised õpetajad ja see on sellises terviksüsteemis ka koolis on ju, et kui me vaatame õpetaja Mareti seisukohalt seda, siis õpetaja Maretiga seotud osapooled on kindlasti see organisatsioon, kus ta toimetab. Kujutage ette, et ma nüüd õpetajana hoian endale selle, et ma toimetan niimoodi ühe abivajaja õpilasega ja mingil hetkel saavad sellest teada näiteks mu juht, kui ma olen läbi põlenud ja võib-olla keegi tugiteenuste poole pealt, kes oleks pidanud olema kaasatud ehk varem. Eks, et tundub küll selline nii-öelda võib-olla kellelegi võib tunduda see mingi teatava lojaalsuse reetmisena, et see osapoolte nagu nii-öelda nägemine, nagu Anu siin praegu, et kes on seal Pille poolt ja kes on Mareti poolt, eks Maretil ka enda pere näiteks on ju, kui ta on väsinud. Nemad ju otseselt tunnetavad seda, kui tema hakkab läbi põlema ja ei suuda oma laste eest või oma pere eest hoolitseda või nendega nagu koos aega veeta, sest ta terve nädalavahetuse muudkui mõtleb selle peale ja ta on ise väga suures stressis. Mida selgemalt tulevad need osapooled välja, nagu Anu joonistab siin teile ühe ja teise poole pealt, siis seda selgem on ka teha sellist nii-öelda teadlikku valikut või sellist nii-öelda mõistuslikku arutelu. Et noh, et kui sa kaalud, mida sa kaalud? Ja just nimelt. Ja ütleme, eetilise analüüsi viimaseks sammuks alles on see, kui me mõtleme, et mida siis nüüd võiks teha, et see lahenduse pakkumine võiks kõige viimane alles olla. Kui ma üldse olen märganud, mis seal on, kui on vaja, saan lisainfot, ma kaalun kõiki, kes on sellega seotud. Sest on üldimalt oluline, sellepärast, et kui me hakkame lahendusi välja pakkuma, siis me peame vaatama, et kas need lahendused näiteks ei jäta nagu hooletusse või ei sea ohtu mõndasid osapooli. Tavaliselt kiusamisjuhtumiste teemad on sellised, et viskame kiusaja koolist välja. Väga tavaline lahenduse pakkumine, et siis meie temaga enam ei tegele, aga tegelikult see probleem läheb lihtsalt kuskile mujale. Ehk siis meil ei ole praegu väga palju aega lahenduste peale keskenduda, sest tegelikult osad nendest lahendustest oli pakutud ka teile seal selles õpetajamängu osas, aga Mari-Liis paneb teile chati selle töölehe, et te saate ise harjutada seda eetilist analüüsi nüüd ühe teise juhtumi põhjal. Te saate ise selle töölehe ära täita ja vaadata, millised eetikakoodeksi punktid võiksid teile abiks seal olla ja kuidas te saaksite sellega toime tulla. Et ma tahaks väga kiiresti siin võtta veel selle teema meil kokku, sellepärast et meie eelmise ütleme siis seminari teemaks oli ka, et milleks meil seda õpetaja eetikakoodeksit vaja on. Te näete, et meil on mitmesugused teemad, mis meil igapäevaelus koolis esile kerkivad. Me loodame, et ta on teile praktiline abimees. Et ta aitaks meil erinevates olukordades selgust leida. Ehk siis aru saada, et kas siin on, sest tihtipeale, te teate seda, et jokkskeemid, et juriidiliselt on kõik korras. Ta ei lähe vastuollu ühegi näiteks kutsestandardi punktiga, ta ei ole seaduse rikkuja, aga sul on ikka see tunne, et midagi on imelikku ja ma tahaksin nagu selle koha peal midagi öelda. Ja võib-olla see eetikakoodeks annab sulle selle sõna, et mis see on, millest me peaksime rääkima. Ja eetilise tundlikkuse tõstmine just nimelt selleks, et me suudaks märgata, et ma näeksin abivajajat, et ma näeksin ka vajadust, kui keegi vajab tunnustamist näiteks, et see oli nagu nii ilusti, kuidas sa seal käitusid. Et kas see võiks olla seal juures. Ja nende tööriistadega me tahamegi öelda, et me peaksime võtma aega analüüsiks ja lahenduste pakkumiseks.
sest tavaliselt on see, et keegi tormab õpetajate tuppa, ütleb, et mul on niisugune jama, öeldakse nii, mine nüüd tee see ja ta läheb ja teeb. Aga tegelikult me peaksime natukene rahulikult mõtlema ja pidama dialoogi, võtma aega oma väärtustest rääkida. Meil oleks selline turvaline keskkond, et me võtame vastu sellise otsuse, mis on nagu tegelikult kõikidele osapooltele soodne. Nii, Mari-Liis ja Katrin, kui te soovite veel midagi öelda. Suur aitäh sulle, Anu. Ma postitasin teile selle teise tööriista, millele Anu viitas siia grupivestlusesse. Palun laadige endale see alla. Lisan, et siin on kasutatud siis meie teist juhtumit, mis meil siin nii-öelda suures saalis avamata jäi, aga needsamad eetilise analüüsi sammud, see teine tööriist on selles tööriistas sees ja ka see teine juhtum, mida te täna oleksite näinud, mille nimetus on Naljad õpetajate toas, mis on meil tehtud täitsa just sellesama Harno veebiseminari jaoks. Nii et proovige lahendada, võttes seesama näidisjuhtum, mis seal on, need sammud, mida Anu just õpetas teile selle eelmise juhtumi najal ja võttes siis kõrvale õpetaja eetikakoodeksi mustand. Ja kes kuulab nüüd hiljem siit YouTube'ist, siis siin video all, kirjelduse all siis on saadaval ka need materjalid. Ja slaidi peal on tegelikult kõik juhtumid ja küsimused ka kõik olemas, et kellel töölehte ei ole, kas siis tema saab lahendada neid juhtumeid. Aga suur aitäh meie poolt. Suur aitäh ja teate, kust meid leida. Tartu Ülikooli eetikakeskuse kodulehelt leiate meie kontaktid ja saate meiega ühendust võtta. Ja loodan, et meil on juba järgmisi kohtumisi lähitulevikus ja haridusmaastikul. Aitäh teile järgmiste seminarideni!